Matondo, matondo diaka kwa Nzambi Mpungu uvanga zulu ye nza. Tuvutukidi diaka va plateau mu diambu di mokena fioti mu mambu ma Nzambi. E gana Nzambi yena losa zaya, e gana Nzambi yena kondala zaya va ntadisi wa Nzambi. I dina vo e mama kiese unu kubamana mu diambu di kwiza mokena ya gana a Nzambi, i gana gawonsono gena zolanga e tanga e nkanda Nzambi, i gena kazolanga tanga e nkanda Nzambi ko. E tema ya unu yina a gana Nzambi kagena ya zaya ko. Gana Nzambi kakena ya zaya ko, e gana Nzambi gena kwenda muna fulu ilembolo wa nsongi, e gana Nzambi gena kangala muna nzila zakonda mfunu, asisidi e nzila ya velele, asisidi nzila ya mbote, asisidi nzila ya luvuluzu, e wau kansi muna tute kwenda landi, muna nzila za lembo nsongi, muna nzila za funzuka, muna tukwenda vangidi e mambu makonda e mfunu, i mwau muna tuzolele. E unu kiaki a mpangi zame e gana Nzambi, anasia e mambu ma Nzambi, e mambu ma Nzambi ka mate toma talwa diaka ko. E wau kansi anabaka salu kia Nzambi bwidi ya nkento, e dina video sidi kangala mu nza yawonsono, e gatu gaukulu muna lumbu kia mosi, e funda dia gatu afeti tala kwau dina e video. E muna gatu ate mona vo mambote ate kwenda vangi, kansi vena ntadisi wa Nzambi, ka mambu kwani mambote mena mata vangwa ko. E wau kansi muna ntangu yayi tuna, e muntu ya muntu kadinwanina. E unu tuna muna nkanda Oze. Muna nkanda Oze, muna kapu 4 nzila ya 6. Nanga vo dia diambu watutoma digwanga muna Kikongo, watutoma digwanga muna Kimputu. E muna Kimputu divovele vo, os filhos de Deus estão a cair com falta de sabedoria. E muna Lingala vovela vo, bana na Nzambe bazali kokufa mpo na kozanga boyebi. E muna français ivovele vo, mon peuple périt par le manque de connaissance, ou faute de connaissance. A mpangi zame, e gana Nzambi mu fwa gena mu diambu kate zaya e mambu mena mate vangwa ko. E zazi mpova za Tata Nzambi kakamba kuna Israelite. Wakamba gana ga Israela, mu diambu di mavanga mau ka makele mambote ko. Ana tutoma tanga nkanda Nzambi tuwatika uvena kapu 4 muna nzila ya 1, tii kuna 9 si lumona vo, e mambu ma Nzambi mavovela, yani mwana Nzambi okakwisa, si keza sambisa, si keza kutusambisa. Yetu kulu muna nzila lusambusu, i mwau lutukala. I dina vo a mpangi zame ngisa kuluzayisa, mbote tukala muna nzila ya luvuluzu, mbote tuvava e Nzambi, mbote tutanga nkanda Nzambi, mbote vo tukala ya lukwikilu muna nzila Nzambi, mbote vo tuvilula ntima, e vo ntima tuvilula, muna kiaki kapu kwandi kaka 4, e yani Tata Nzambi vovela, e lumbu yakwisa, nani usala, a mpangi zame, nani usala, nani utelema, nani kanata, nani kasisa. Amene. Vovele vo a gana Nzambi, gana Nzambi mu fwa gena mu diambu kazeya mena ata vanga ko. A mpangi zame, tala kaka mwana Nzambi vena kulusu. O ankomana vena kulusu. E lusambulu lwandi we lukelela. E Tata Nzambi, bika waloluka, mu diambu mambu mena ata vanga, kazeye mo ko. Lumbu ya kwa Nzambi kakutulolukanga. Muna masumu kaka ntangu zakulu mutuzingilanga. Muna masumu kaka ntangu zakulu mutudiatilanga. E masumu makuma modi masi metu tuyoganga o mu nitu. E masumu makuma modi maza tudia, tunwanga. E masumu makuma modi madia tunwanga, tudianga. E masumu makuma modi mia minlele tuvwatanga, mpangi zame, o mu nitu. I mau masumu yetu tukangalanga mau. E vo Nzambi Nzambi zolele vo tukala muna nzila za kayengele, tutoma kangala muna nzila za mbote, e yetu katuzolola una ko. A yetu ana a Nzambi tukala ye ntangu ya zibula e nkanda Nzambi. Wakati e nkanda Nzambi ka uzibulwa ko. E muna nkanda Nzambi mwa utuwana e mambu manene. E muna nkanda Nzambi mwa utuwana luvuluzu. E mwamu nkanda Nzambi mutuwana lunungu. E mwamu nkanda Nzambi mutuzayila vo e nzila Nzambi ya mbote. E mwamu nkanda Nzambi mutuzayila vo tutambula muyenge. E mwamu nkanda Nzambi i mwa utubakila lusambulu luna tulendi lombanga e ntangu zawonsono. I dina kavovela vo muna nkanda u Yosue, vovala vo muna kapu 1, nzila ya 8, vovala vo luzibula nkanda ama wa nlongo e ntangu ka imani, luzibula nkanda ama wa nlongo ntangu zawonsono, luzibula nkanda ama wa nlongo lumbu kia ukulu, ampangi zame tulosanga nkanda ku nganda, e wa kansi, e mono nze toma kengidila ntangu zinkaka se yamona, e Bibile alosala kivena fulu, ne lumbu kimosi kisala mona kapu ki Bibile ko, ngatu vo papele kwandi ya mosi, i wana ivena fulu ampangi zame. Mu diambu e nkanda Nzambi, nkanda wa nlongo. E nkanda Nzambi ka usimbanga gatu wawonsono ko. E memi nganga na kasimba nkanda Nzambi, e kuna contre Bible, i kwau kakwendanga yani nganga. E kuna ku luvuluzu, e nganga kakadiata koko. E vena mwanda Nzambi, e nganga kakadiatanga vo ko. E vo e nganga dieta nkanda Nzambi, e vo nganga simbidi, e vena mwela wa Nzambi, ayani nganga nkumbu andi lufwa. Amen. Nzambi kakala yame ampangi zame. Ntangu zawonsono ilongilanga muna Kikongo, e ndinga za kinkaka kwisa zakwisanga. Lutoma zaya vo kia Kikongo, ndinga etu wa kansi, e kwaku tuna e ndinga pa zasaka. E zena ndinga zisaka, e wa ndinga zikuma sa vungalakana, i dina vo tute vangila e ngolo, twenda vovi diaka Kikongo, twenda longidi muna Kikongo. E Kikongo kiakulu luwa, e kati ki Kikongo kikiapila yata vova, e yenu ka lutadi Kikongo ko, lutadi mambu ma Nzambi, mena te longila. Haleluya. Tutanganga mena masonama ampangi zame. E mena masonama vo mu tanga ma tuna, e nkembo wa Nzambi sa wakulumuka. E mambu ma nlongo vo mwe nkanda wa nlongo, e vo mu tanga utuna nkanda wa lukwikilu, nkanda una ukutunatanga muna nzila kayengele, nkanda una ukutusongisanga a nzila, nkanda una ka ulendi kutukatula mu nzila ko, nkanda una ukutuvukalakasanga, kadi vo tukala bonso nkangati, kadi vo tukala va kamosi, tulekila va kamosi bonso mika mia mbwa, tusikamana ku kamosi yawonsono, e kima kikutusangisanga vo nkanda Nzambi. Yandi Tata Nzambi vovela vo lukala va kamosi. Lukala va kamosi ampangi zame. E vo ka tukala va kamosi ko, e Nzambi kakayangalala ko. E ngeye ukwenda nwaniengi nzingu ntangu zawonsono. E ngeye uzolanga kaka zonza. E ngeye uzolanga kaka kwenda vovi mambu malembu nsongi. Mbota vo uvutuka va mpambu. Ana vutuka va mpambu. E vo mambu ma Nzambi kuzeyi mo ko. Nda vavi gatu ngena kondela zaya mambu ma Nzambi. Zibula nkanda wa Davidi mpangi ama. Ana ka ulendanga sambila ko. Zibula nkanda Davidi, nda wenda longoki lusambulu muna ndinga ina zeyi. Haleluya. Ana kwikila si umona nkembo wa Nzambi ampangi zame. Gena kwikila sa mona luvuluzu. Gena kwikila sa wuta. Gena kwikila sa sala. Gena kwikila sa baka. Ana vava. Ago ga kwikila. E Nzambi kakwazisanga yina ntangu ko. E nge i mama kondela gana kwikila. E nge mama kondela nzimbu kwikila. E nge i nkundi tadila kiuma kidisa gana katu kwikila. E ndiona nkento avaikisa vena nzo waloswa va ntoto. Wavaika kwa nganda e gana akuma gevi. E gana akuma jiya, mu diambu di masama gana, losa gana kuna nganda, e sadi gana wafwa, e mama ngise kuzayisa vo kwikila mu Yesu. Agana gena konda ngudi ya masa, lukwikila mu Yesu. E nge i tata watoluka nima vo moko vo malu, kwikila mu Yesu. Kadi vo ena wakwikila una mu Yesu, si wabaka luvuluzu lwa mvu ya mvu. E nkanda Nzambi wavovala vo mbota kutu yakala ya koko kutoluka Nzambi katambula. Ke ngienda i moko malunga, i masumu mama makukangalesanga muna ntangu zawonsono. Kimama tomana yangalala mu kala yenu kintwadi mu ntangu yayi, muna vovila e mama mambu ma Nzambi. Evo Nzambi vovele vo e si lukwikila si lumona nkanda wa nkembo wa Nzambi, si luwana muna nkanda wa Yoane, kapu 11, muna nzila 40. Muna nkanda wa Yoane, kapu 11, muna nzila 40. Tukala muna mambu ma Nzambi, tunangina muna mambu ma Nzambi, tukala ya zaya, tuzaya Nzambi, tuzaya nani wavanga zulu ya nza, tuzaya mu diambu di ki tunina va nza yayi, tuzaya mu diambu di ki tusambililanga, tuzaya mu diambu di ki tunina ya gana, tuzaya vo mu diambu di ki tukwedilanga. E ngeye ukwenda vangengi mambu ma lembo nsongi, vutuka mu nzila Nzambi, mpangi ama. Mbota vo wazaya mwana Nzambi, mbota vo wazaya e sadi etu, e ndiona wawutuka muna mpasi, waleka muna fulu kia mameme. E ndiona kwa wawutukila ku lupitalu ko, wawutukila muna nzila za mameme, muna mpaka ya mameme, mu diambu di ngeye vo wabaka luvuluzu, watengula menga mandi vena kuluzu, mu diambu ngeye wavuluka, watengula mambu mandi muna kuluzu, mu diambu ngeye kakadi wa mpasi ko, watengula mambu mandi vena kuluzu, e yandi, o kafwidi vena kuluzu, a mpangi zama, uziama i masumu metu, usikama i nzimbu zetu, uziama i mpasi zetu, usikama ya nlongo, waziama, mpangi zama. I lufu lwetu, usikama ya moyo. Haleluya. Biabionsono bina bifwa muna nitu aku, kafwa biau biabionsono. O kafutumuka, kafutumuka pa ya mambota. E mena wakalanga mau ntangu zawonsono. E mena malendi kukangalesa ntangu ka imani. E mena masimbanga mpangi zaku. E mena masimbanga nzo aku ya mvimba. Kadi vo yandi mvuluzu wa nza, waisa tengula menga mu diambu di kaka ngeye. E wa ngeye na tala Nzambi, ka yandi ko muna nzila zaku. E ngeye wanwanga kopo, ngisa kwazayisa vo, e dina kopo wanwanga, ka disangananga ko ya mambu ma Nzambi. E mpeve ya nlongo, kalendisa ya kotisa mu kopo di malafu ko. E mpeve ya nlongo, kakotisanga yo ko mu lufingu ko. E mpeve ya nlongo, kakotisanga yo ko mu nwana ko, muna nzingu ko, a mpangi zama. Tutelema tuvava nzila Nzambi, tukala asambuka muna nzila Nzambi, pwete Tata Nzambi pa kakala ya yetu. Haleluya. Tulanda nsilulu za Nzambi. Nzambi watuvana nsilulu, a mpangi zama. E zina nsilulu za Nzambi i zau tulanda. Evo tulandanga nsilulu za Nzambi, si tumona mpe nkembo wa Nzambi. E nsilulu zina zabaka Moïse kuna mongo, i zau mpe tulendisa landa. E nsilulu i zau tulendisa landa. Evo ka tulanda nsilulu za Nzambi ko, e luzingu lwetu ka lukalanga lwambote ko. Bika Tata Nzambi kakala yetu ntangu zawonsono. Evo nsilulu za Nzambi walandanga, mpangi ama, mesa mpimpa, mesa mwini, e Nzambi si kakala yaku, e Nzambi si katanina. E carte kiaku veyi wasweka ki. E nkanda Nzambi uzangula ki lumbu ki lumingu kwendanga kuna nzo Nzambi. E lumbu yina isidi, mpangi ama, ngongo ame. E lumbu yina yasidi kutanga kwaku nkanda Nzambi. A mpangi zama, e malongi matelamana muna internet, e malongi tuna mau muna matelefoni. Aleluya. A malongi tuna mau. Evo kulendanga diaka baka Bibila ko, vanga instalação zi Bibila muna telefoni ukangalanga yaku. Evo Nzambi wasimbidi mu matu, evo Nzambi wayuvulweza, evo Nzambi wazayisi, fungu zibula. Zibula e telefone yaku. E telefone ka yina kaka ko vo wayika gatu, wafinga, wenda landiengi mambu malembu nsongi, e wawidi, e matu maku wa kaka magwanga, e nwa aku vova kaka wavovanga, e mesu maku ka mamona ko. E wau kati mesu ka mamona ko, e wau wa ngeye, maukulu ugwanga, e matu kakalanga vo zowa, ana baka kaka, wele dikumuki, kuna kuna kundi gaku, e yena luyikanga gatu, ole luvanga kimvuka kisambila Nzambi, e kimvuka kienu luvanga kiyika gatu, e kimvuka kienu kivanga kifinga gatu, e kimvuka kienu luvanga kivanga reunião, lwenda luvunina pastera mambu, lwenda luvunina mama pastera mambu, e kimvuka kina kivanga ka kikangananganga ko, e kimvuka kina luvanga kimwanga, luzolala kaka kwenda mwangi nzu Nzambi. E nzu Nzambi zina zina solide, e zina Nzambi kasimbidi, i kwau kaka lukwendanga, lwenda vanga confusão, lwenda kotisa confusão, lwenda vunina pastera mambu, lwenda vunina diacre mambu, lwenda vaikisa nkumbu ya kindoki muna kati kia nzu Nzambi, mu diambu nzu Nzambi yamwangana. E gatu akalanga muna nzu Nzambi, kavwanda va kiti ko, atelema kalanga, e malu mau mazangalala makala mpangi zame. Evo diambu difioti kaka, i gau gena kwendanga kuna nganda, i gau avaikanga, i dina vo e unu corona yisidi, e kwa nsamu kalenda la katula corona ko, andoki kalenda la katula corona ko, ayetu kulu mesu metu matadidi kuna zulu kuna Tata Nzambi. Tata Nzambi tuta vingila, kesa katukula, kesa katula corona va nza yayi. Ampangi zame, anganga, andoki, makadi a mpembe, akweyi luna? Akweyi luna? Yegene nga bakidiengi e mensagem vo, e Nzambi wau kavovele, e mbungulu nza mu kwisa yina, e pipa kwisa ya kwisa, tusia minda, tusia mabuji, ampangi zame unu aladidi ka tute kwa mona diaka ko. Mu diambu ka telenda diaka vanga ko. Agena telamana dika mu diambu di vacina, ka tulendi kwa wa diaka ko. E vacina iwatikidi, e Nzambi vovele, apile ye, apatata, alalala, tiya unu kiaki, ka tulendi kwa wa diaka ko. Ampangi zame, tuvanga mambu ma Nzambi muna kayengele, muna nzila Nzambi kazolele, wakati e nwa mietu ka milendi sa vovanga mambu mena Nzambi kavovele ko. Ampangi zame, mono vena ya muntu wangivula, e wa akwenu mensagem ate vana, e nge mama kiese Nzambi kakavovele diambu ko. Haleluya. Mama kiese Nzambi kasambilanga, mama kiese kasakanilanga Nzambi ko. Evo Nzambi ukambidi diambu, diakedika, glória a Deus. Evo Nzambi kakakambidi diambu ko, kilendi sa vova ko vo, iluta muna écran, ngenda vova, e wana e Nzambi ka ita kunzitisa ko. Mu diambu yandi vo vovele, yandi vo i sa dietu, tulendi kunzitisa muna mambu mawonsono, muna mpasi, muna yenga. Tuzitisa Nzambi Mpungu wavanga lulendo. Agena te kwenda vovi vo Nzambi vovele wa pila, Nzambi vutwele ya pila. Ka diambu kwandi kwa vovi kwau. Agena pa te fwa, lela kwandi lotela ndosi vo, e Nzambi undete wele kunsongisa kati nani. Avangi kwau. E mena gau ya Nzambi au. E mono kisambisanga kwame gatu ko. Nzambi kaka wakala gau. Amena vovanga vo mama makedika, Nzambi kabaka lusadisu. Evo mena vovanga ka makedika ko, gau kaka ya Nzambi au. E mono, e muna nkanda Nzambi kaka ulukwikilu, ye mwau yakala, e kuna nzila ya luvelulusu, i kwau yakala, e kuna longila gana Nzambi ayambula masumu, i kwau ikala, e kuna longila gana Nzambi ayambula kindoki, i kwau ikala, e ngeye wamonanga kaka vo e dina kanda, ambote kwau akalanga, e kiketu kivwata muna ntima aku, vilula ntima, nzo wisa ulanda Tata Nzambi, e Tata Nzambi kalosa kwandi gatu ko, e Tata Nzambi gatu wa ukulu, bonga kakwa bonganga, kakatina kwandi muntu ko. Ana ndoki wakelela vonda wavondanga, evo yiya wayiyanga, ana wisa ku Tata Nzambi, e yandi si katambula. Si katambula mpangi zame, si katambula. Tata Nzambi si kakala yaku. Tata Nzambi si katambula. Tata Nzambi si kadia yaku. Yandi vovela vo muna livro de Apocalipse, muna livro de Apocalipse. Muna livro de Apocalipse. Ya, Apocalipse. Kanzeye ko kati weyi ndendidi vovila muna Kikongo, mu diambu ka ngina ya Biblia kia Kikongo ko. Ka ngina ya Biblia ya Kikongo ko, mu français itangilanga vo mu Kiputu vo mu Lingala, mu diambu ifeti vanga e tradução kaka yo mpila. E wau kati e nkanda wa Apocalipse, kanzeye wo diaka ko muna Kikongo, kanzeye ko kati Apocalipse, bon, kanzeye kaka ko weyi ndendi wavovila muna yayi ntangu Apocalipse muna Kikongo, kanzeye ya diaka ko. Muna nkanda wa Apocalipse, muna kapu kia 3, ampangi zame, nkanda wa nsuka u Bibila. Nkanda wa nsuka u Bibila. Muna kapu kia 3, muna nzila 20. E yani mwana Nzambi vovele vo mono ntelemene vena mwelu ya nzo aku. E mwelu nzo Nzambi kavo katelemene vena mwelu u ntima aku. Ana nzo au kunzibulwela mpangi ame si kakota. O kakota si wadia yandi. O wakota si waleka yandi. O kakota si wakangala yandi. O wakota si luvanga bia bionsono bina kazolela. Nangu vo, evo mbakisi vo e nkanda Apocalipse nangu bokululwanga vo povi. Haleluya. Nkanda wa Yoane, eh? A nkanda Apocalipse, nkanda wa Yoane. Nkanda wa Yoane, nkanda wa Apocalipse. Ampangi zame, tuvilula ntima, muna luzolo lwa Nzambi, i mwau tuna zingila. Muna luzolo lwa Nzambi mwau tuna zingila, tuvanga mena Nzambi kazolele, tukala muna nzila ya Nzambi, mu diambu Tata Nzambi kakala yetu. Yandi mvanga bia bionsono, yandi wavanga bia bionsono bina va nza yayi. Mu yandi tusilanga vuvu, ampangi zame. Evo ko tusidi vuvu mu yandi ko, ku nani tulendi sia diaka vuvu? Evo ko tukelele mu yandi ko, ku nani tulendi sa kala? Evo ko tupusena mu yandi ko, ku nani tukwenda? Evo ko tumbokele ko, nani tubokila muna ntangu ya mpasi, muna ntangu lufwa lukotanga muna nzo, muna ntangu maladi makotanga muna nzo? E kuna salu chefe ka kazolele ko, e kuna salu ampangi una yau kazolele ko, e fulu yau kulu kwendanga kazolele ko, ampangi zame. Fukama, ana kulendanga fukama ko ngeye kaka, ampangi zame, ilukambidi vo, luzibula nkanda wa Davidi lutanga, muna mpimpa ya mwini. Haleluya. Nzambi una wa lunene, kavovela vo tukala va kamosi. Tukala va kamosi tutunga zola. Tudia va kamosi tutunga zola. Tulanda nzila Nzambi tukala mbote. E nzila ya luvuluzu. E nzila ya lusakumunu. E nzila yayi Tata Nzambi katuzibulwele. E nzila yayi Nzambi katunungisina. Ayina katutuma. Utukambidi vo luvilula ntima. Nanga vo mvovela ko, e yandi Tata Nzambi telamana vena porta ya ntima aku. Mu vava kena wa nani kunzibulwela nzo. Ana wakunzibulwela ntima, e yandi kota kakota. O kakota mpangi ame, kukala diaka ya nzala ko. O kakota mpangi ame, kukonda diaka longo ko. O kakota mpangi ame, kukonda diaka gana ko. O kakota mpangi ame, mpasi zaku za ukulu si wamvavanga, e yandi kavuluza. Nzambi wa lunene. Bika luzolo lwa Nzambi luvangamanga ntangu zawonsono. Ana dia kumbisa Nzambi vova vo luzolo lwaku luvangamana ndidi. Ana sikama vova vo, sikamana luzolo lwaku luvangamene. Ana vova, mwanda ame wavaikidi luzolo lwaku luvangamene. Ana kangala vova vo, kangele luzolo lwaku lwavangamene. Ana mona gana sikamana, gana gama sikamana luzolo lwa Nzambi luvangamene. Luzolo luna ni wasadilanga, sadila muna luzolo lwa Nzambi. E Nzambi si kakala mu ngeye, e ngeye si wakala mu yandi. Haleluya. Nzambi wa lunungu kena. Nsamu wa lunungu. Nsamu wa kedika. E yandi Matai, e yandi Marco, e João, e Luca, ampangi zame. E Marco, kakakala discípulo de Jesus ko. Kakakala discípulo de Jesus ko. Muna grupo ki 12, e Marco kakakala ko. Muna grupo ye 12, a Luka kakakala ko. E Luka wisa vaika muna ntangu ya apostolo Paulo. I vau Luka kesa vaika. E wau gatu azangula nsangu za mbote, Luka, Marko, Matai, i João. E gau aya, nzila mosi akangalela. E nkanda Nzambi uvovela vo e mambu ma João masovena bifioti, wakati mambu ma Matie, ye Luka, ye Marko, mau mamosi. Nanga vo tutanganga nkanda Nzambi, mona tumonanga vo e mambu avova mau mamosi. E ngutukulu yi Yesu, muna nkanda u Mateusi yina, yi Yoane wa Batiste, e muna nkanda Marko mena, e muna nkanda Luka pa mena, e ngutukulu ya Yesu. Yina, ana vo Biblia utoma tanganga, ana vava vo ngutukulu ya Yesu, yi Luka, yi Marko, e kuna kukwenda magwananga mawonsono. Haleluya. Nzambi una walunena mpangi zame. Tuvaika muna nzila za lembo nsongi a mpangi zame, Nzambi mu kutubokila kena. Lwiza tusala salu ki Nzambi. Lwiza tusala salu ki Nzambi. Lwiza babonsono tusala salu ki Nzambi. Lwiza tukutakana va kamosi. Lwiza tukala va kamosi. Tusala salu ki Tata Nzambi. Salu ki Tata Nzambi ka kina ngolo ko. E nkanda Nzambi wavovala muna nkanda Matai 11. Muna nzila 31 a mpangi zame, e wa nkanda Nzambi, 30 vo 31. Nkanda u Matai 11, muna nzila 30 vo 31. Evo e salu ki Nzambi ka kina zitu ko, kivevuka. Ka kina zitu ko salu ki Nzambi a mpangi zame. Evo salu ki Nzambi kikala zitu, nze ka tulendanga kizangula ko. Wakasi vo e salu ki Nzambi ka kina zitu ko. E salu ki Nzambi ka kina zitu ko. Yandi nge i ndiona zokale, e nkanda Nzambi wavovala vo muna Matai, muna nkanda Matai, muna nkanda Matai lulemvuki, kapu 11, muna nzila 28, ayenu kulu luzokala, lukondala ngolo, luna ya maladi, lukondele nzimbu, lukondala mpovi, nani lendi kuluvovila, lwisa, mono si luvana luvuvamu. Haleluya. Luvuvamu yenge balingami. Tulombele luvuvamu. Tulomba luvuvamu ntangu zawonsono. Pwete mwana Nzambi kakala yeto. Mwana Nzambi kakala yeto. Mwana Nzambi kakala yeto. Tuvava kintinu ki mazulu. E mena makondala si mesa. Yandi vovola vo ku mono luvuvamu si lubaka lo. Yandi vovola vo e salu kiama ka kina zitu ko, ka kina zita ko, ka ntete ko. E ngeye wanata funda, ukala mu tram funda vena ntwa, ukala mu voiture funda muna ntwa, ukangala mu malu funda kuma mu mantwa. E Nzambi kavovola kulu muna funda, e kina funda kiandi yandi ka kina zitu ko. Mu diambu di ki wakangalalanga i funda kizitu? Mu diambu di ki wakangalalanga muna nzila wa zitu? Mbote tanga nkanda Nzambi. Watanga usala ukala. Ukala ya nsitusu, wakala ya mbakusulu, evo tenga nkanda Nzambi. Yandi vovola vo, muna nkanda Matai, kapu ki 6, muna nzila yi 31. Vovola vo lusadi ntete salu kiama, e biobi biakondolo, e mono si yaluvana bio. Nzambe ya lola apambola biso. Deus seja abençoada. Notre Dieu soit loué. Il est Dieu d'Abraham, de Jacob et d'Isaac, le Dieu créateur. Nzambe ya lola azwa lokumu. Mono ngina mwan'eno Mama Kiese, ngina ya Fondation Makiese Tosangana, tukala ya kimvuka. Ana sonika kaka vo Fondation Makiese, Fondation Makiese Tosangana. Eza na W te. Fondation Makiese Tosangana. Contact na nga mpe eza wana. Baoyo balingaka kosala mosala ba veuves, ya ba handicapés, ya bana etike, soki bo contacter nga, bokozwa nga. Ayena zolanga avana handicapé, eyena toluka malu ya moko. Igena vananga gana gena loswa, ya kaka, egena loswa kwa nganda kwa gana gau ntangu zinkaka. Ampangi zame, ngieti lomba kwa yeno, ukala kweyi una, evo ntima wa vana una wau, bokila mama Kiese, yandi te sala salu. E salu muvangama kina kwa Angola, e salu muvangama kina kwa Kongo, mu diambu kuna Kongo mpe, e gana getu gena kuna. E kuna Kongo, e gana getu mpe kakondela ku kuna orphelinat. Tuna ya orphelinat ina ku Kongo, tute sala nzila mosi. E yetu tute vanga kiaki salu, ka tuna original ma Congolese ko, kasi original gana Angola, gana Uíge. Nzambi kakala yetu, Tata Nzambi katusakumuna.